me oleme jõudnud Karksi-Nuia! Tere kõik reisisuvised, on hakkamas saade 2 kanget. Täna oleme jõudnud omadega Mulgi valda, täpsemalt Karksi-Nuia. See on umbes 2,5 tunni kaugusel Tallinnast ning see näeb kuskil 2000–3000 inimest. Ja meie hakkame siin Karksi-Nuias külastama erinevaid vaatamisväärsusi ning põlevaid paiku. Aga nüüd, Kristjan, time is money. Ei, Teet. Aeg on raha. Lämme nüüd. No lähme. Oi, esimesed inimesed küsitame neid. No, tere. Kes te olete sellised? Nuia maskotid. Või Nuia maskotid, eriti huvitav. Aga mida te joote? Special cherry. Kai, sõber, ütle, mis täht see on? Seis loin või viitsi. Kassi on, mitu päeva kassi on päris hea. Kangärk. Oh sa, kuule sellist ma olen varem näinudki ju. Aga kuidas teil siin ilm on? Oh, nagu vennad juba! Ilm on raiski. Kampsiku peab juurde otsima kuskil, midagi muud öelda pole. Kampsiku peab juurde otsima. Aga kust te sellised vinged jalanõud saite? Kuule, mul on endal samasugused ju. Ossa! Nüüd või? Äkki ka lonksu või? Anna head kraam! Siseneme kohe kohalikku kooli, mis on saanud oma nime kuulsa kirjaniku August Kitzbergi järgi. Just siin me täna ka ööbime. Aga läki siis sisse? Lähme sisse. Tere! Oo, nii ilustus tüdruk, et paneb kohe hommikul südame tuksuma. Ma tänan. Kus meil siin see tuba on? Siin on teile võti. Aitäh. Ja siit edasi. Alla ja paremale. Aitäh teile! Selle kooli on lõpetanud suurepärased sportlased ning kultuuritegelased, nagu näiteks Margus Hunt, Märt Iisrael, Janno Ligur, Jaak Kõdar ja Epp Petrone ning paljud muud. Siin on ka kooli rekordite raamat, kus võivad sirguda tublid ja suured sportlased. Olemegi nüüd jõudnud siia salapärase hõnguga Karksi ordulinnusesse. Pealt näha küll vana ja väeti, kuid ajalugu ulatub seal kaugesse minevikku. Siin on peetud nii suuri lahinguid kui ka romantilisi armastuslugusid. Aga mis me siin lobiseme? Lähme edasi! No lähme! Kristjan! No sõbra, aitan misti su! Seisame praegu siin Karksi ordulinnuse äärel. Selja taga on meil kaunis ürgorg ning ees kaugele ulatuvad põllumaad. See kõik sai alguse 13. sajandil, mil mõõgavendade ordu rajas siia puust ehitise. Aegade jooksul on sõjade käigus seda nii kaotatud kui võidetud, kuid praegu on siin ainult varemed ning ka kirik. Sobib vä? Ma ei näe. Ole teed, tee ruttu, ma külvan ära ju! Nagu te näete, siis see torn on viltu. Selle torni kohta käib oma legend. Kunagi enne muistsel ajal elanud siin üks armupaar. Nende nimed olid Betty Reining ja Adam von Swittenbach. Nad armastasid üksteist tohutult, kuid siis tuli neil majja tüli. Nad tülitsesid ning olid väga kurvad. Nad surid kahjuks kurbusesse. Nad kummitavad siin igal täiskuu ööl. Aga kõik oli hästi, kõik oli väga hästi. Kuid siis, kui tulid Konsumisse müügile sõõrikud, šokolaadimaitselised, kodujuustumaitselised, karamellimaitselised, nad läksid Konsumisse, nad ostsid sõõrikuid,
Nad sõid masendusest sõõrikuid, nad sõid neid sõõrikuid näost sisse nii palju. Ja siis nad muutusid järjest paksemaks ja paksemaks ja paksemaks ja paksemaks. Ja nad jooksid mõlemad samal ajal sinna torni lõppu, sinna samasse. Ja torn lihtsalt vajus ja sellepärast see torn ongi viltu. Muideks, ma tahaks ka sõõrikuid, lähme Konsumisse. No lähme! Shake that thing, miss. Kinda shake that thing, miss. Kinda shake that thing, miss. Kinda shake that thing, yo. Annabella, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it. Shake that thing, miss. Kinda shake that thing, yo. Annabella, shake. Milk shakes, made with real ice cream. New at Hardee's. 18. sajandil ehitati siia mõis. See kandis oma hiigelajal ka Eesti kõige kaunima mõisatiitlit. Praegu on aga mõis unustatud ning tegevust siin ei toimu. Siin on ka legend, Valge Leedi, millest räägib täpsemalt Kristjan. Legend räägib, et siin elas Frederik koos oma naise ja 11 lapsega. Nad kõik surid, kuna Frederik tappis nad. Frederik tükeldas nad ning nad hakkasid siin kummitama. Igal keskööl kummitab siin Frederiku naine, Valge daam. Tegi kummitust ei näinud ja siis need jutud on kõik siin valed ja läheme kodu poole ära. Oota mind teed! No mis kardad või?